sekarang kita sudah ada di atas gunung ya. Dan lihat di sini sudah langsung masuk ke perkebunan orang ya. Nih ada banyak pohon-pohon binjai, pohon pisang guys. Langsung masuk. Saya susah ngomong kalau gini mah. Ini mantapnya luar biasa ini. Ciptaan Tuhan, mana lagi yang mau kita dustakan? Seindah ini bos, ini hiburan gratis di Bandung Mamalaya. Kudu mayar. Kudu mayar di dunia lagi guys. Luar biasa guys. Coba itu loh gara-gara mana? Cok beladinya lah. Oh kan jarowok yang tarik. Oh kan jarowok yang tarik. Di Garut mah. Ketunggu kau. Nah di sini. Udin. Bangsat gedang loh. Kenapa pohon pepaya, pohon gedang selalu ada nyagapnya guys? Biar ini kan ini palangkatan. Mau balik. Mau balik. Guys, kita mau ke sana tuh guys. Cari pohon yang dikatakan batu mujarab buat mata. Luar biasa guys. Ini perjalanan ekstrim. Dan ayo sama matang. Dan kecil ya. Baik, tuh lihat ini lihat di sebelah sana guys. Fokus guys. Di zoom bisa Mip, di zoom. Bisa. Tuh, jadi itu kan ada jaring-jaring. Nah, itu bekas perjalanan bagong ya. Jadi itu tempatnya berburu bagong, guys. Ya, jadi bagong-bagong di sana terjeratnya. Kasihan ya, bagong. Bagong. Jadi disebut itu nama teh. Oke guys. Sekarang memang udah masuk ke arena yang dikatakan banyak bagongnya guys ya, banyak babi hutan. Langsung lihat nih di sini ada jaring tuh guys. Nah, ini dia nih. Ini tuh jaring bukan sembarang jaring guys. Jadi ini jaring yang bisa menghadang para bagong untuk keluar dari arenanya. Dan kalau seandainya bagong itu masuk ke sini, jadi bagongnya tadi masuk. Nomor. Ke dia tuh guys. Jadi si bagong hulu bagongnya ke dia guys. Sup. Nah, kekunci di dia. Nah, setelah dapat dikadek cacak mati dia guys. Kasihan ya nasib bagong guys. Dan membagong kan. Jadi seperti itu kan. Soalnya ya aliasnya bagongnya ada bagong gitu. Kalau ke bagongnya enggak bagong ya. Enggak akan dibagong-bagong guys. Jangan doang. Aduh, guys, lelah. Jalan dari sana, aduh ini udah 2 gunung nih, udah masuk ke gunung yang kedua guys. Belum juga ketemu pentil gunungnya guys. Dan lagi-lagi nih Mamang nemu ini tangkal harenong guys. Harenong Jawa. Harenong Jawa tuh buahnya seperti ini guys. Ini bunganya nih. Nih, dulu tak kusia tah. Ini kembangnya guys. Tuh. Ini bisa dituang tuh. Mana bang? Tapi amis ya Mip. Ini ti amis anjir tipuan jebakan. Udah kermanu gitu. Hah? Kermanu gitu. Dari jadi si ini jadi nu bikin manisnya si kelopaknya tah. Nah, tapi yang sebetulnya itu jangan dimakan ya, karena itu buat burung. Kasihan burung nanti makannya apa. Nah, ini yang wajib yang boleh dimakan itu buahnya tuh, deketan Mip ka beunang tuh. Beunang. Nah, ini buahnya guys tuh. Ini buah yang matangnya, ini yang masih muda. Nah, ini yang udah matang tuh ada hitam-hitamnya. Ini bisa dimakan. Langsung kita buka ya. Langsung kita unboxing kawan-kawan. Jadi si siki-sikinya ini tuh kelihatan guys ya. Jadi ini bisa tuang tuh, yang dia nanti. Tuh hidung lah. Kita coba ya. Apa yang akan kita review jujur-jujuran aja ya.
Kalau manis saya bilang manis, kalau pahit ya pahit. Manis bener. Asli. Ya emang amis. Manis guys, serius ini mah. Swear. Swear sayang. Tapi udah ngeunah di bakal kayak imah gerak. Serius guys ini manis. Kalau dari yang tadi, kalau yang harenong tadi yang kecil memang manis itu sih, soalnya itu kan empuk. Ini mah siki-sikinya. Jadi manis. Ini harenong Jawa guys, mantap. Langsung guys, kaluhur. Udah naik, handap lagi guys, turun deh. Jalan ke tengah-tengah leuweung gitu guys. Jadi sekarang Aku tersesat di tengah-tengah leuweung guys. tenanan. Tenan, ora tenan. Aneh gitu. Naon dengan teh? Wari tenan. Hah? Naon? Junti. Kang itu teh kai. Junti. Junti. Mana gedena? Oh, ini gedena. Nah, ini kecilnya. Jadi ini jenti putih. Ini kai, tangkal kai guys. Itu yang gedenya. Mantap indah. Tadinya nakawir. Guys. Jadi kita udah naik, turun lagi. Hanya untuk mencari salah satu tangkal yang memang jarang banget ditemukan oleh orang. Tangkal apakah itu? Ikutin terus walaupun capek. Oke, sahabat Ngador Vlog, jadi masih di hutan Belangkala. Dan ini menemukan salah satu pohon yang memang dikatakan oleh penduduk sini, bahkan orang tua di zaman dulu, orang tua sekarang ya, maksudnya bukan orang tua zaman dulu. Ini adalah pohon untuk pengobatan batuk. Ini biasa digunakan untuk batuk. Rangasa. Pohon rangasa. Kasih itu, sarap tuh. Kecil. Ini pohon rangasa. Naon nu jadikan obat? Pesek. Pesek. Jadi dalamnya itu dimakan. Nah, itu buat obat batuk, guys. Nah, kebetulan memang lagi batuk. Nah, kebetulan nemu ini, jadi gak perlu ke apotek. Kita langsung obatin aja pakai ini, guys. Rangasa. Obat batuk. Jadi sekali lagi ya, yang namanya obat itu sebetulnya banyak ditemukan di alam ya, asalnya dari alam, kemudian kan para dokter diolah lagi pakai zat-zat kimia. Nah, kemudian jadi obat. Sebetulnya ini yang asli, obat asli itu awalnya ini. Obat batuk juga awalnya di sini, ini pohon rangasa. Nah, digega itu. Ada puheur-puheur kumahnya. Obat di apotek ge parahit ya. Jadi rasanya memang nggak enak guys, tapi karena ini obat harus dimakan. Ini obat batuk. Jadi gimana ya kalau dijelasin, rasanya itu kayak ada, bukan manis sih, pahang teh naon sih? Kayak pahang-pahangna saeutik gitu guys. Tapi tiis gitu, nggak ada manisnya, cuman ya kerasa pahang doang gitu guys. Tapi enak guys. Tapi kalau ini diolah lagi lebih enak guys. Ini yang namanya obat gak ada yang enak guys, kecuali nasi, itu obat paling enak. Mantap guys, mau coba nih? Nggak mau saya. Udah dah. Ini mas sekilas aja. Ini pohon rangasa buat obat batuk guys. Ya. Baik guys ya, perjalanan sudah cukup panjang dan alhamdulillah kita mendapatkan hal-hal baru ya. Karena di Bandung susah banget ya mendapatkan hal-hal seperti ini. Langsung kita coba turun gunung, dan sambil turun kita coba, mudah-mudahan ada yang aneh kembali dan kita akan review lagi. Mudah-mudahan nemu lagi pohon yang bisa dijadikan obat atau bisa dimakan, yang aneh yang nggak bisa kita temukan di pasar. Gas. Nah. Mana
Yang ke sana kan? Sana. Dia.